sahabat sehat, kembali lagi di Kamar Sehat. Kali ini saya akan membahas 5 cara mengatasi batuk dan pilek pada anak-anak. Batuk pilek pada anak adalah infeksi ringan pada saluran pernapasan atas yang umum terjadi, terutama pada balita dan anak-anak. Kondisi ini disebabkan oleh virus seperti rhinovirus, adenovirus, dan virus influenza yang menyerang hidung, tenggorokan, dan saluran napas bagian atas. Ciri-ciri batuk pilek pada anak yaitu batuk kering atau berdahak, pilek, hidung tersumbat atau berair, demam ringan atau kadang-kadang bersin dan sakit tenggorokan, dan anak tampak rewel atau lemas. Penyebab utama dari batuk pilek adalah infeksi virus yang menular secara udara, percikan ludah, atau kontak tangan. Sistem kekebalan tubuh anak yang masih berkembang membuat mereka lebih rentan. Batuk pilek biasanya tidak berbahaya dan akan sembuh sendiri dalam 5-10 hari. Namun, perlu diwaspadai jika gejalanya berat atau tidak membaik, karena bisa berkembang menjadi infeksi yang lebih serius seperti bronkitis atau pneumonia. Berikut 5 cara mengatasi anak yang sedang batuk pilek secara aman dan efektif. Tapi sebelumnya jangan lupa like, share, dan subscribe channel ini agar semakin berkembang dan bermanfaat. 1. Pastikan anak cukup istirahat. Istirahat yang cukup membantu sistem imun anak melawan infeksi. Hindari aktivitas berat dan pastikan anak tidur cukup baik siang maupun malam. 2. Perbanyak asupan cairan. Cairan membantu mengencarkan dahak dan mencegah dehidrasi. Berikan air putih, sup hangat, atau ASI jika masih bayi. Untuk anak yang lebih besar, bisa juga diberi air jahe hangat atau tanpa gula berlebihan. 3. Gunakan uap hangat atau humidifier. Uap membantu melagakan saluran pernapasan yang tersumbat. Bisa dengan mandi air hangat, menggunakan humidifier, atau menghirup uap dari air panas. 4. Gunakan obat sesuai anjuran dokter. Hindari memberi obat bebas tanpa rekomendasi dokter, terutama untuk anak di bawah 6 tahun. Gunakan obat tetes hidung salin untuk membantu meredakan hidung tersumbat. 5. Perhatikan pola makan dan nutrisi. Pastikan anak tetap mau makan. Berikan makanan bergizi seimbang kayak vitamin C dan zinc untuk membantu proses pemulihan. Jika batuk pilek anak tidak membaik dalam 5 atau 7 hari disertai demam tinggi, sesak napas, atau anak tampak sangat lemas, segera konsultasikan ke dokter. Terima kasih telah menonton video ini, semoga dapat bermanfaat bagi kita semua.